Presiden Jokowi mengatakan polusi udara di wilayah Jabodetabek semakin memburuk dalam 1 minggu terakhir. Hal ini disampaikan Jokowi saat memimpin rapat terbatas, Ratas, yang membahas polusi udara. Jokowi menjelaskan ada sejumlah faktor penyebab memburuknya kualitas udara di Jabodetabek. Satu di antara faktornya yakni terjadinya kemarau panjang selama 3 bulan terakhir ini yang menyebabkan peningkatan konsentrasi polutan tinggi. Bahkan Jokowi juga disebut mengalami batuk selama 4 minggu akibat polusi udara di Jakarta. Menurut dokter ada kontribusi buruknya kualitas udara, sehingga menyebabkan Presiden Jokowi mengalami batuk. Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengatakan Jokowi meminta jajarannya mengambil langkah konkret untuk menangani polusi udara di DKI Jakarta. Hal itu disampaikan Sandiaga Uno usai rapat terbatas di Istana Kepresidenan, Jakarta, Senin, 14 Agustus 2023.